Begasang tiayu pon tatlo haladak nang tumeke hay anok be tuma pan e tumang hoy nang soy pilang klo ang hoy ke soy lok je klui jon na por em lo non ta nang le tumlang amit ham ser sambel kindar hem dulang nok be ang hoy wana ando hoy mudang nia dang he non ta dulang ane tumeke reman nok be tuman ke ne tumke lulon ciden po po amat karbia tuma bang rese anadak aku hutke hor Kalau na, kalau dia lo meri nang kepet ha di bawah pet lo di puan nang kelelo. Chong ma. Ini nang army bank ke mulai tutum ilima pirutila lamarjana pirutila senang teklo. Sudah pini nali kopi yang deh. Nali kopi kemana senali pini kat semua long kelam long nali kemana. Hari sudah cek kan. Prangsi ke sinima long lenang teklong aja long lenang teklong stamin kita inut karbia ke mane ke kacing hon lo ke itu mak ke sung ikbik lo so joines nil tapi ni ladak nangkang di lo nasi kacesong kaduk betum stame cipaduk pik pikan lo nasi tum kemang stame chungwek nang pola si chunwek bo sining cetelo ili muning sinang kan kepot ini karbia itu dapat sering lah sudah jam lah pilih hari di follow kembang ke blok tokcong lepas follow lah ini kan pembagian dan di bayar ke hotel lalu podang pangka follow nali fanta lamarjana pirutila sih bagian teklo sudah pini bang dak bangke nali dah lah kecesong nali kopi pansil dah kemang lo. First of all, thank you for letting me speak for my own people, because whatever the situation is going here, it is very heartbreaking, and as being a Karbi girl, I will definitely support my Karbi people, and the main reason is people are demanding for the eviction of the illegal settlers which are who are residing in PGR and VGR areas. So this is to clear that this is not a communal clash or any, it is not against any religion or tribe, but it is just a demand for the eviction of the illegal settlers who are residing on the PGR and VGR areas. And after the incident that happened in recently happened in Kheroni, that is really heartbreaking. If the situation is like, if that is this much serious, then there is no future for our youth. So I'm here to support, and yes, till my last I will keep supporting, and we will not step back until we get the order of eviction. That's it. Thank you. Nangli fan ke monitor ke artis lapen la lamarjana pirutila lapen nangli ke municip sudah pini dak nangli ke ada pini kacesong long kelam long nangli fan nangli teklong pen nangli kopi akin lapen nangli kopi ke mana pesan dak kacesong long kelam long nangli ke bang. Oh kalang curolo apu media bitung tu apa? Lebang solam nili panang karjo pot. Kalang lo ili tumci teklong lo je ladak pini dak kosong sih cingrum nang kok make. Wang bom aprang pe nili tum ko ano ni chpaduk bom sedami nililan bangke teklong lelang sedami non dak pini nili ke bang jui menang ke dudun mate ke bang alam the bangke mithang hem hongkuk si ili tum phan ili tum korte tum phan sedami la lahai longle alam si ili tum hananga tengkheng bolote ili tum apirthe adim yong selang ili tum lason nanga tengkheng ben ili tum da chichak one laso ka chichak one si labangso arait justice ke long nang je phan sedami nili da ningpung pikasi dak nanga chi song phan ke bang lo la pen ho la bang so justice long le tik ni tum ke sangse ni list me sangse ki thije phan ke ni li re dilo sitame la bang so arait pupi manon ni tum kadiman las bang so bang li tum chun vek nang po la pen chirot kut pen kaduk we same la bang so ka chi song ma geng ton pon pelu bsin ning chi the la pen la bang so ka chi song long li tum chun vek po bsi ni tame ning chi thelo. So thank you cholo nang itum uwe ki thurmi luka charlia song atum khela farman karja thek nang atum chikroi thek dak ka chingrum thek apot nelihin pen suri kartam lang pipa prang lo kaddu ka berat fanda lapen non
Uwe kimi ya tuma kiklema kedam. Nang litum kacing rum la pen nang ning kime. Nang ning ar lukikar. Longriye farman. Khel farman. La pen nang litum methang kereng ye pan. Kachisong tot nang litum apan. Tu sen deli pa nang litum apan deli. Aku sur dong nang pitulo don itu. Media kote tumhan nale tum alangli ke saru lo busta me alangli di thoma ke chokalong karjulong ke nale tum labang so ke song hong klam long ke bang apon nale tum chorolo eletum nilitum ka bilo chari song pe lang buson te alangli ke pati ponsi thalap labang so ka song dak ta thek muni peace and demonstration nilitum ka song ma pi pe thom chok pon lo hang ke thek ke nilitum meghaloi border ka song labang ke kado ka be ka byang long ranan stame chini tanglo kopi pona pulo tangte kheronia lo kheronia lo bihari akhaya tum ilitum karbi akorte bangke haladak methang adim methang alongri adim no ka chumri dam ajoine bihari gunda tum alang litum karbi akhaya riso mate asong japo toman areng hunai pasodun laso potsi kado ka be non Facebook mate social media long spread pen kado ka be thailong pen riso jang mate entire ka byang long riso jang tum ani ki pung ka chepak pen abang so ka chesong nilitum chuntek nangji lapen pacu dek nang pu bang nilitum ka chesong pon aka chesong ka lahalo nilitum halak ke pa phobek areng aku pasu tum han nilitum ingnang ke kanji nilitum chunuri lapen mepan neptang lo pusi an pachini pontang lo stame ladet pen bijar along le nilitum immediate rejection mante lamata thale ponang ji nilitum true la social media platform long pen nilitum pachini pontang lo so bijar along le alam aputha ke non hello best fight lo la pente last fight lo litum Tina baso kacesong ilitum dun plut lo tangke ilitum kar yang long ke jiman le raso bijar mata raso biharis tumar ale ji bustami ilitum ke jiman kacesong non stam next kacesong lo nasi council tum stame atumi nilitum lamkana pilo iem richard tok biak haiben alang lisami ni bangke kese putet delo po arma kabyang long song ke doan alang litum nilitum hanang hanglo haladak arboretum nang hang tanglo tinabdi ko ani bangke haladak chingbai saidang ko kaching saji kupile thang chini ne dalo positive result on people negative result on people toxic positive result on tanglo bijar long le bangke khirunia pile long bangke biharis ko an long le arma ka thale popolo dela bangke kache song chune lo nilitum depo sitame council pe negative points lo polo tangke tumba apona picha tha nilitum bangke kon po bang model la nilitum to matha pondak po lope nilitum kese penitat kar benglong ara to an ka song lang ko pak pe song po lapente council pe nilitum na song ji apate hala so ka song nilitum air set prong set kar benglong purcho tot an pe nilitum song po ji la hello nilitum don Tukasang ti ayu pon tatlo. Haladak nang tumike hayanok be tuma phane tumang hoy nang soy pilang plo ang hoy ke soy lok je klui jon na por em lo. Non ta nang le tum lang amit ham ser sambel kindar hem dulang nok be ang hoy. Wana du hoy mikam ya dang he. Non ta dulang. Ame tumike reman nok be tuman ke ne tum ke lulon chiden po. Po amat kar be tuma bang rese. Anadak aku hut ke hor Asik itu,